Bonjour, bienvenue sur Net Prof et bienvenue au cours d'italien. Le sujet de cette vidéo, c'est la phonétique de l'italien, c'est-à-dire la prononciation de l'italien, la pronuncia dell'italiano. Tout d'abord, il faut dire que l'italien, au niveau phonétique, c'est une langue très simple, qui présente assez peu de difficultés. Mais avant de commencer, trois remarques. Tout d'abord, in italiano, en italien, toutes les lettres sauf le H se prononcent distinctement. En italien, in italiano, tutte le lettere tranne l'H si pronunciano distintamente. Exemple, Laura, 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 poi, ensuite, puis, ensuite, poi. Deuxième remarque, en italien, les doubles consonnes se prononcent plus fort. Les doppie consonanti si pronunciano più forte. Exemple, sete, sette. Soif, sept. Sete, sette. Pala, palla. Pala, la pelle. Palla, le ballon. Dernière remarque, annotation. En italien, n'existe pas les sons nasaux. En italiano, non esistono suoni nasali. Donc, on lira ponte, pont, ponte, quantità, quantité, quantità. Et maintenant, commençons l'exercice de phonétique en lisant rapidement les lettres et les groupes de lettres suivants. Vous êtes prêts? C'était pronti? On y va. Co, ca, cu, chi, ki, che, ke. Co, ca, cu, chi, ki, che, ke. Quelques mots pour nous entraîner. Casa, maison. Casa. Cinema. Cinema. Comico. Comico. Chimica. Chimie. Chimica. Centro. Centre. Centro. Che. Qui. Que. Che. Perché. Pourquoi. Perché. Chi. Chi. Con chi, avec qui, con chi. Cinecittà, Cinecittà. Continuiamo. Go, ga, gu, gi, gi, ge, ge. Go, ga, gu, gi, gi, ge, ge. Quelques mots. Gola, gorge, gola. Gatto, chat, gatto. Giro, tour. Giro. Ghirlanda. Ghirlanda. Giorno. Giuro. Giorno. Gelato. Glass. Gelato. Ghepardo. Ghepardo. Portoghese. Portoghese. Sco. Ska. Scu. Sci. Ski. Sce. Ske. Sco, ska, scu, sci, ski, che, ske. Quelques mots. Scala, échelle. Scala. Scintilla, étincelle. Scintilla. Schiena, le dos. Schiena. Maschio, mâle. Maschio. Scienza, scienza. Tedeschi, allemand. Tedeschi. Tedesche, allemande. Tedesche. Cena, dîner. Cena. Scena, scène. Scena. Scheda, fiche. Scheda. Glo, gla, glu. Gli, gle, ye. Glo, gla, glu. Gli, gle, ye. Rappelez-vous, en italien, le son mouillé, comme Marseille, etc., en italien est donné par ces trois lettres. G, L, I, G, L, I. Yi. Quelques mots. Gloria. Gloria, la gloire. I figli, les enfants. I figli. Famiglia. Famiglia. Marsiglia. Marsiglia. Brillare. Briller. Brillare. Il n'y a pas de GLI, donc il n'y a pas de son mouillé. Brillare, tout simplement. Ville,
Ville, villa au pluriel. Famille, famille, le pluriel de famille. Encore des lettres ou, en italien on prononce ou, le son u n'existe pas en italien. Donc ou, ou, au, ai, ei, oi, oui. Ou, ou, au, ai, ei, oi, oui. Quelques mots. Undici, onze, undici. Laura, Laura. Pausa, pausa. Mai, jamais, mai. Sei, six, sei. Poi, ensuite, poi. Vuoi, tu veux, vuoi. Sui, sur les, sui. Encore, qui, quo, qua. Gui, guo, gua, gue. Quelques mots. Quinto, quinto. Quota, quota. Quanto, combien, quanto. Guidare, conduire, guidare. Distinguo, je distingue, distinguo. Guardare, regarder, guardare. Guerra, guerre, guerra. Et voilà pour cette introduction à la prononciation en italien. Ce cours d'italien se termine là. Je vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo qui sera sur l'alphabet et les phrases de base pour commencer à communiquer en italien. Je vous remercie et je vous dis ciao ciao!